Аконцерт хацыркын Фридрих Гендель иопера «Ринальдо» ала. Иара раԥхьатәи аџьартә ныҟәареи Иерусалим амацәаз ианҭакыз аамҭақәеи аанарԥшуеит. Абзиабара, аибашьра, агәнаҳа аҵыҵра уҳәа иамҽханакуа рацәоуп хқәыргыламҭак рыла ишьақәгылоу аԥҵамҭа. Абарокк аамҭа иаҵанакуа германиатәи акомпозитор Гендель раԥхьатәи иопероуп, иҩит 1711 шықәсазы, 26 шықәса анихыҵуаз, ҩымчыбжь рыла. Афилармониа асолистцәа Нана Черкезиаԥҳаи Алхас Ферзбеи азыӡырҩцәа ирыдыргалеит Европатәи Урыстәылатәи акомпозиторцәа рырҿиамҭақәа рҟынтәи ариақәа, аурыс романсқәа. Аҿкы чымазара ашьҭахь раԥхьатәи ҳцәырҵроуп, иалагалаз аԥкрақәа еилаҳамгарц хаз-хазы ҳҽазыҟаҳҵон, иҳалшоз зегь ҟаҳҵон ауаа ргәы шьҭаҳхырц ҳәа азгәеиҭеит Алхас Ферзба. Даара гәыкала ҳрыдыркылт, ҳаргьы гәыкала ҳарызнеит. Избанзар, ари апандемиа иҟаз ашьҭахь актәи аконцертуп абыржәы ара афилармониаҿы имҩаԥаҳгаз. Ҳҽазыҟаҳҵон хаз-хазы, нас акарантин анынҵәа, уи ашьҭахь ара ҳаизаны ара азал аду аҿы ҳҽазыҟаҵарақәа ҟаҳҵон. Уи ашьҭахь, нас, ишыжәбо ала, ҳауаажәларгьы ааит, гәыкала иҳазнеит. 1735 шықәсазы Џьованни Батиста Перголези иоперақәа рыла акырӡа ихатәрыз, 25 шықәса анихыҵ, иаалырҟьан инхарҭа ҭыԥ иԥсахит. Иара дахьынхоз Неаполь, рҿиаҩык иаҳасабала ихаҭара ахьышьақәгылаз ааныжьны, диасуеит Поццуоли ҳәа захьӡу аҭыԥ ахь. Уи мзызс иамаз, ицәырҵуаз аимҳәацәгьа акәын. Уаҟа Перголези адоуҳатә музыка азхьаԥшра аиҭоит, шықәсык рнаҩс иагьыҩуеит ариа «Стабат Матер» ҳәа хьӡыс изауз, еиҭаган иуҳәозар, иџьабо игылаз ан. Ахьӡ излаҳанаҳәо ала, ари ариа иаанарԥшуеит анцәа дзыхшаз лгәырҩақәа аџьар ашьапаҵаҟа. Ахәаԥшыҩцәа рзы зегьы иреиҳау ҳамҭа хадахеит 1786 шықәсазы Австриатәи акомпозитор Моцарт ииҩыз аопера «Свадьба Фигаро» ҳәа хьӡыс изауз, Нана Черкезиаԥҳаи Алхас Ферзбеи дуетла рынагӡамҭа. Ари акомедиатә қәыргыламҭа хшыҩҵарралеи лафҳәаралеи аиҿкаашьалеи ахәаԥшҩы дыхнахуеит. Аконцерт иахәаԥшырц арахь имҩахыҵыз аҟазара абзиабаҩцәа хаҭала иахьынӡарнырыз, насгьы уи аҿы иалыркаауа ахшыҩҵакқәа ҳацеиҩыршеит. Аконцерт хәра бӷьыцк иаҩызахеит Аԥсны аамҭа ауаа еибамбо, ачымазара иацәшәаны иҟаз, даараӡа ианаамҭаз, ишақәнагаз еиԥш ихааӡа, ажәлар ргәы иахәаратә еиԥш, аҟазара аԥсы шҭоубаратә еиԥш еиҿкаауп. Гәахәара дуӡӡа ҳнаҭеит ҳаззыӡырҩыз, акыраамҭатәи иԥхьаны иҟаз аконцерт программа иахьа ирыдаҳныҳәалоит, иахьа инаркны убри аҩыза алшара ҳамоуп, афилармониаҿы ҳазыӡырҩратә иҳауеит. Ҩаӡара ҳаракырала имҩаԥысит, сгәы иахәеит даараӡа. Ҳҳәынҭқарра ахьӡ злаҭаҳго раԥхьа игылақәа ируакуп акультура. Акультура амаҵ азызуа зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Иахьа конкретла аконцерт еиҿызкааз, сара исҳәоит, ахҩыкгьы даара иҭабуп, ҳгәы ҟарҵеит. Амассатә культуратә уснагӡатәқәа рымҩаԥгаразы иалагалаз аԥкрақәа раԥыхра инамаданы, аҟазара абзиабаҩцәа рзы ҩаԥхьа рышәқәа аадыртит акультуратә хыбрақәа, иазыхиоуп ахәаԥшыҩцәа рыдкылара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.